Hey guys, good morning. I'm Bhaskar Askar and this is our day number 5. And in the last class, we have discussed the exercise 8.2 and I hope tumaloke hokolo buji paisa. Well, last class loke ami question number 1 or 3 leke discuss korlu. Now question number 1 4, right? So 4 to price start koru besi kotha napato. Tumalok description ki dia asle group to link dia ase link group to join koriba. Then updates for hunkala pai diba. Okay, now let's start the question number 4. Question number 4. What is the question number 4? Sin 30 plus tan 45. Sin 30 plus tan 45 minus cosec 60. Minus cosec 60 by sec 30 plus cos 60. Sec 30 plus cos 60 plus cos 45 plus cos 45. So this is our question, and sorry, this is not cos, this is cot. This is cot. Okay. Now we have to find the value of this thing. What is this thing? Okay. Now sin 30. What is sin 30? 1 by 2 plus tan 45. That is 1. Minus cosec 60. Cosec 60 is the opposite of sin 60. What is sin 60? Root 3 by 2. So cosec 60? Root 2 by root 3. Right? Okay. Now sec 30. Sec 30 is opposite of cos 30. Cos 30 is root 3 by 2. So sec 30 is what? Sec 30 is 2 by root 3 plus cos 60. What is cos 60? Sin 30 jitu value asle cos 60 same value asle sin 30 asle 1 by 2, so cos 60 1 by 2 plus cot 45, that is 1. Tan 45 and cot 45 same value 1. Now oporot yat LCM lo ki hobo 2 and root 3, 2 root 3. Now 2 re yak division koila root 3 into 1, root 3 plus ইয়াৰ তলত 1 আছে হয় নেবাৰ ডিনোমিনেটৰ 1 এৰ ডিভিজন কৰিলে ইয়াক 2 root 3 into 1, 2 root 3 minus root 3 ইয়াক ডিভিজন কৰিলা root 3 কেনসেল হ'ল 2 2 যা 4. সিমিলারলি ইয়াত তুমি কি কৰা এলসিএম লোৱা 2 root 3 2 root 3 এলসিএম ললা দেন root 3 ইয়াক ডিভিজন কৰিলা 2 2 2 যা 4 প্লাস 2 ৰে ইয়াক ডিভিজন কৰিলা 2 কেনসেল হ'ল root 3 into 1 root 3 then plus ইয়াত 1 আছে ডিনোমিনেটৰ হয় নেবাৰ 1 এৰ ইয়াক ডিভিজন কৰিলা 1 into 2 root 3 1 into 2 root 3. Awesome. ঠিকে আছে. Now a2 আৰু a2 cancel কৰিব পৰা because জানা কিয়? Okay? আচ্ছা. Next ইয়াতো এটো ডিনোমিনেটৰ হৈ আছে ইয়াতো ডিনোমিনেটৰ হৈ আছে ওপৰ লেভেলে ক্ৰস কৰিলে মাল্টিপ্লাই ওপৰ হৈ যাব হয় সো root 3 2 root 3 2 root 3 ক্যান্সেল হৈ যাব নেক্সট ওপৰত আছে আমাৰ root 3 plus 2 root 3 3 root 3 minus 4 root 3 plus 2 root 3 3 root 3 plus 2 ঠিকে আছে awesome next proceed কৰা ইয়াক কি কৰিব লাগিব আমি ইয়াক কি কৰিব লাগিব এতিয়া আমি rationalize the denominator. Now this is your a, this is your b. So root 3 plus 4 a plus b, right? So we have to multiply it by a minus b, so that it will become a square minus b square. So similar same thing here multiply koribo lagibo. Thike ase. Next a plus b a minus b, that is a square minus b square. Similarly a minus b into a minus b, a minus b whole square, a minus b whole square. Next এটা আমি কি কৰিব লাগিব আকৌ এক্সপান্ড কৰা ইয়া ঠিক আছে awesome. Now a minus b whole square, a square minus 2 a b plus
b square, right? a square minus b square, 3 square koila 9 into root 3 square koila 3 minus 4 square koila 16. Okay, again this is 9 into 3 minus 2 3 is 6 root 3 plus 4 square koila 16. Next denominator 9 3 is 27 minus 16. ठीक है আছে? Awesome. Okay, now what? 9 3 is 27 plus 16 43 minus 6 root 3. This is 27 minus 16 11. This is your answer. Our denominator became what? 11. Rational number, right? Okay, so this is the result of your result of the question of the okay ase? Awesome. Now next question. What is the next question? 5 cos square 60 plus 4 sec square 30 plus 4 sec square 30 minus 10 square 45 by sin square 30 plus cos square 30. Sin square 30 plus cos square 30. Okay, now put the value of 5 into cos 60 square আছে cos 60 value কি আছে sin 30 value কি আছে 1/2 cos 60 value কি আছিল 1/2 whole square plus 4 into sec 30 is opposite of cos 30 is root 3/2, so sec 30 is 2/√3 square আছে, so whole square minus 10 square 45. What is the value of 10 45? 1 square কৰি দিছা. Then sin square 30 is 1/2 square plus cos 30 is root 3/2 whole square, right? So value bur easily মনত ৰাখা, then calculations কৰি দিলে হৈ গল. Now 5 into 1 square কৰিলা 1 2 square কৰিলা 4. Now 5 to মই 1 লগত multiply কৰি 5 into 1 5 কৰি দিলো, then plus 4 into 2 square কৰিলা 4 root 3 square কৰিলা 3. Now 4 multiply কৰি দিও মই 4 4 is 16, right? 4 4 is 16 by 3 minus 1 square কৰিলা 1. ঠিক আছে? Next 1/1 square কৰিলা 1 2 square কৰিলা 4 root 3 square কৰিলা 3 2 square কৰিলা 4. Next ক্লিন কৰি দাও মই বোৰ্ডটো. ঠিক আছে? যদি বুজি পোৱা কিবা অসুবিধা হৈছে কমেন্ট বক্সত তোমালোকে লিখিব পাৰিবা, and it is free for you. Okay, so তোমালোকে লিখিব পাৰিবা, কোনো কষ্ট নাই. Well 5/4 and ইয়াতে কি কৰিলো 4 and 3 LCM, this is 12. 4 এ ডিভিজন কৰিলা ইয়াক 3 5 is 15 plus 3 এ ডিভিজন কৰিলা 4 16 is 64 minus 12 into 1 into 12, that is 12, right? Then this is 4 LCM ola 4 1 plus 3 4 1 হৈ গল, right? আমি তলত আৰু 1 টো পুট নকৰো, ওপৰত কি হৈ গল 15 plus 64 এটো কি হৈ গল 4 1 হৈ গৈছিল, তলত আৰু 1 পুট নকৰো. So 15 plus 64 minus 12. 15 plus 64, that is 5 plus 4 9 1 plus 6 7 9 minus 12 by 12. This is 67 by 12 is your answer. ঠিকে আছে? Awesome. বুজি পাইছা? কিবা যদি অসুবিধা হৈছে কমেন্ট বক্সত লিখা. Next question number 6. Well, last year লৈকে question 5 লৈকে আছিলে, এবাৰ এটো নিউ question এড কৰিছে question number 6. So ভালকে চাবা, question number 6 তো আমাক কি দিছে, cosec 30 plus
cosec 30 plus cosec 60 plus cosec 90 well একো নাই একেবাৰে সহজ cosec 30 plus cosec 60 plus cosec 90 by sec 0 sec 30 sec 60 sec 0 plus sec 30 plus sec 60 awesome ঠিক আছে question to correctly put কৰিছো well 30 60 90 30 60 90 0 30 60 awesome now value put কৰ cosec 30 is opposite of sin 30 is 1 by 2 therefore cosec 30 is 2 by 1 that is 2 plus cosec 60 is opposite of sin 60 is root 3 by 2 therefore cosec 60 is 2 by root 3 plus cosec 90 opposite of sin 90 is 1 therefore reciprocal of 1 is 1 sec 0 is opposite of cos 0 is 1 therefore sec 0 is 1 plus sec 30 is opposite of cos 30 is root 3 by 2 therefore it is 2 by root 3 plus sec 60 is opposite of what cos 60 is root 3 by 2 sorry then sec 60 right sec 60 is opposite of sin sorry okay ঠিক আছে awesome now value put কৰা value put কৰিলে কি পাম cosec 30 value to কিমান হ'ব sin 30 opposite sin 30 is 1 by 2 therefore cosec 30 is 2 by 1 that is 2 plus cosec 60 is opposite of sin 60 is root 3 by 2 therefore this is 2 by root 3 plus cosec 90 is opposite of sin 90 is 1 and 1 opposite of 1 is 1 sec 0 is opposite of cos 0 is 1 therefore this is also 1 opposite of 1 is 1 then reciprocal actually not opposite reciprocal then sec 30 is opposite of cos 30 is 1 3 by 2 therefore this is 2 by root 3 plus cosec 60 is 1 by 2 therefore this is 2 by 1 this is 2 now look at here 1 1 2 by 2 3 2 by 3 this is similar therefore the value of this one is 1 ekebare easy hoine baru thike ase awesome okay now let me clean the board and go to the next question kiba jodi problem hoise comment box ot likhiba comment box ot tumalke likhibo pariba next question number 2 choose the correct option and justify your answers well question number 2 1 2 ki dise amak 2 tan 30 by 1 plus tan square 30 2 tan 30 by 1 plus tan square 30 ekebare easy value put kora 2 into tan 30 what is tan 30 1 by root 3 1 plus tan square 30 that is again 1 by root 3 but square now 2 into 1 2 by root 3 yate 1 plus 1 by 3 now etu tumi kenake likhibo pariba 2 by root 3 then 3 LCM lola 3 into 1 3 plus 1 right thike ase awesome now কি কৰিম আমি 2 by root 3 into কৰিলো this is a division by this one right so it লৈ গলে ওপৰলে 3 হৈ গুছি গল then 3 plus 1 4 now root 3 এ ইয়াক এটা কাটিলা root 3 right 3 তুমি কেনেকৈ লিখিব পাৰা root 3 into root 3 লিখিব পাৰা
বাই ৰুট 3 আছিলে সো বাই ৰুট 3 কাটিলা 3 এটা থাকি গল ঠিকে আছে বুজি পাইছা ওকে নেক্সট কি হৈ গল 2 2 যা 4 সো ৰুট 3 বাই 2 সো আমাৰ অপচনত কি দিয়া আছে অপচনত দিয়া আছে sin 60 cos 60 tan 60 well root 30 root 3 by 2 কি হ'ব তেতিয়ালে sin 60 হল sin 60 or opposite তোমাক দিব পাৰে cos 30 or তোমাক কি দিব পাৰে cos 30 দিব পাৰে sin 60 অপচনত দিয়া থাকিব পাৰে cos 30 অপচনত তোমাৰ দিয়া থাকিব পাৰে so be careful next question number 2 question number 2 1 minus 10 square 45 1 plus 10 square 45 1 minus 10 square 45 1 plus 10 square 45 ठीक है now 1 minus 10 square 45 10 square 45 10 45 is 1 that is 1 square 1 plus 10 square 45 again same value then 1 minus 1 is 0 by 1 that is 0 option D right option D yes option D ঠিক আছে awesome next অলপ আমি খৰখেদা কৰিছো এক্সাৰসাইজ তো আজি খতম কৰিব লাগে এক্সাৰসাইজ তো আজি আমি খতম কৰিব লাগে অলপ খৰখেদা কৰিছো ঠিক আছে question number 3 well sin 2a is equal to 2 sin a sin 2a is equal to 2 sin a for the value of what a angle to কোনটো ভ্যালু পুট কৰিব লাগিব a ভ্যালু কি পুট কৰিব লাগিব 0 পুট কৰিবা নে 30 পুট কৰিবা নে 45 পুট কৰিবা নে 60 পুট কৰিবা নে 90 পুট কৰিবা so that এটো হোল কৰিব লাগিব left hand side equal to right hand side হ'ব লাগিব well আমি a equal to 0 পুট কৰি চাও ফাৰ্স্ট a equal to 0 পুট কৰি চাও কি হ'ব left hand side কি আছে আমাৰ sin 2a আছে that is sin 2a a value 0 so 2 into 0 that is sin 0 what is the value of sin 0 0 right hand side put korilu ki hobo right hand side 2 sin a 2 sin a so 2 into sin a sin 0 is sin a value to 0 put korisu right so 0 put korila then 2 into sin 0 is 0 therefore this is 0 well so left hand side equal right hand side pi golo then what is the value of a here then for the angle 0 sin 2a equal to 2 sin a this is option is a the option number 1 is a is correct ठीक আছে okay next question কি আছে আমাৰ next question number 4 what is the question number 4 2 10 30 1 minus 10 square 30 2 10 30 by 1 minus 10 square 30 ठीक है the next question এটা ভ্যালু কিটা পুট কৰিম okay 2 into 10 30 what is 10 30 1 by root 3 1 minus 10 30 again 1 by root 3 whole square then 2 into this is 2 by root 3 1 minus 1 by 3 here can get to 2 by root 3 to 2 by root 3 likhisu then this is LCM lola 3 into 1 3 minus 1 ঠিক আছে next বুজি পাইছা যদি মই অলপ খৰখেদা কৰিছো দেন তোমালোকে মোক কমেন্ট বক্সত লিখিব পাৰিবা দেন স্লো কৰিম ঠিক আছে okay then this is 2 by root 3 into কৰিলো ডিভিজন হৈছে ইনটু কৰিলো well 3 to উপলে গুছি যাব 3 minus 1 to 3 minus 1 is 2 2 cancel কৰিলে root 3 root so this is your root 3 and what is root 3 tan 60 or cot 30 অপচনত দুইটা থাকিব পাৰে এটা সৰি দুইটা তো নিদিয়ে এটা দিব লাগিব ঠিক আছে so tan 60 ও থাকিব পাৰে cot 30 থাকিব পাৰে what is given here tan 60 okay so tan 60 to আমাৰ দিয়া আছে ঠিক আছে but correctly check কৰিবা okay awesome so question number 2 is finished now question number 3 কি দিছে আমাৰ question number 3 to well question number 3 to আমাক দিছে if tan a plus b equal root 3 and tan a minus b equal 1 by root 3 and angle a plus sum of the angle a plus b is
greater than 0 and less than equal to 90. Then find A and B. What is given? Angle A is greater than angle B. A angle to B ke greater is, and A and B plus korle ki hobo 0 ke more than 0 and less than equal to 90. ঠিক আছে? Okay. Now what is given likhi loa question dot ekebare hi easy hoy. Actually tumalkor bookor example 8 dot tenekwa ta question dia ase, tumalke try kori sabo para eto. ঠিক আছে? Ami eto koru question number 3 A2. Question number 3 A2. Ki dise? What is given? Given 10a plus b equal root 3. 10a plus b is equal to root 3. ঠিক আছে? এটো আমাক দিয়া আছে দিয়া। ওয়েল আমি ইয়াক কেনেকৈ লিখিব পাৰিম? সো 10a plus b, that is 10a plus b is equal to 10 60 লিখিব পাৰো। ঠিক আছে? 10 60 equal to root 3 হয়। ওয়েল এফালো 10 আছে, এফালো 10 আছে, দুইটা সাইডে পৰা ৰিমুভ কৰিলো, অর তোমালোকে কৰবা যে যদি ইয়াত ভ্যালু ইকুয়াল হৈ গ'ল দেন a plus b equals 60. This is equation number 1. Okay, and তোমাক দিছে কিমান 10a minus b equal 1 by root 3. 10a minus b is equal to 1 by root 3. Well, এটো আমি কেনেকৈ লিখিব পাৰিম? 10a minus b is equal to 10 30. Right? From here we can write a minus b is equal to 30 because 10 remove or a minus b equal to 30. Okay, now this is equation number 2. Now ki kori ami a 1 plus 2 kori dia, like ami elimination method, substitution method ami already chapter 3 pori asu, right? So chapter 3 pora apply kori dile amar ki hoy jabo, now 1 plus 2 kori dile ki hoy jabo, 1 plus le a plus b then plus a minus b is equal to what? Is equal to 60 plus 30. 60 plus 30. So what is here? b cancel out, b minus b 0 equal a plus a 2a. Then this is 60 plus 30 90. Therefore from here a is equal to 45. What is a? A is equal to 90 by 2, that is 45. ठीक है असले? Okay. Now a equals 45. What is b? Equation 1 of put kori dia. Equation of ki asle? A plus b equal to 60 asle. So a value to kiman? 45 plus b is equal to 60. Equation 1 eto asle. Then b equals to ki hobo then? 60 minus 45, that is 15. So a is 45, b is 15. একেবাৰে সহজ হয়নে বাৰু? পানী হয়নে বাৰু? বুজি পাইছা? একেবাৰে সহজ, ধুনিয়া। নেক্সট question number 3b to আমাৰ কি দিছে? Well, last year 3b question আসলে only 3 এটা question আসলে, এবাৰ এটো 8 কৰিছে, নিউ question হয়। সো মন দি চাবা, একেবাৰে সহজ সিমিলাৰ ওয়ে, এটো যেনেকৈ কৰিছো সিমিলাৰ ওয়ে এটো কৰিব লাগে। ফাৰ্স্ট মোক বোৰ্ডখন ক্লিন কৰি ল'বলৈ দিয়া। তোমাকে স্টার্ট করা, যে বলে পাৰিছা স্টার্ট করা এন্ড কমেন্ট বক্সত লিখা পাৰিছা বুলি। ওকে, নাও question number 3 sin x plus y equal 1. Given sin x plus y is equal to 1. From here you can write sin x plus y is equal to sin 90. Sin 90 is 1, right? Therefore from here x plus y is equal to 90, and this is equation number 1. একেবাৰে সহজ হয়নে বাৰু? Okay, next and আমাক কি দিছে? তোমার cos x minus y. Cos x minus y is root 3 by 2. Now এটো আমি কেনেকৈ লিখিব পাৰিম? x minus y is equal to root 3 by 2, that is cos 30. ঠিক আছে? cos, therefore x minus y is equal to 30 লিখিব পাৰো। ঠিক আছে? হৈ গল, বুজি পাইছা? and now 1 plus 2 কৰি দিয়া, একেবাৰে সহজ। কি কৰিলো আমি? now well অলপ ৰৈ দিয়া, বাহিৰত ট্ৰেইনখন আহি গল। okay, now গল। ঠিক আছে? so now 1 plus
Well, x plus y plus x minus y. X plus y plus x minus y is equal to what? 90 plus 30. 90 plus 30. This is x. Well, y cancelable. Twice x is equal to 120. Therefore, from here, x equal to what then? X equal to 60, right? X equal to what? 60. So, x is equal to 120 by 2 is equal to 60, right? ठीक है ऐसे? And from 1, x plus y equal to what? 90 असले. Therefore, x plus y equal to 90, right? So 60 plus y is equal to 90, and from here y equal to what then? 90 minus 60, that is 30. 90 minus 60, that is 30. একেবাৰে সহজ হয় নে? x y আমাক বিচাৰিছিলে পাই গলো. So question number 3 finished. Now question number 4. Well, আজিলে ইমানেই. question number 4 to তোমালোকৰ কাৰণে homework because this is true and false. তোমালোকে মোক বুজি পাইছা নাই কোৱা কমেন্ট বক্সত লিখিবা. question number 4 to তোমালোকৰ কাৰণে homework. Well, last খতম হৈ গল. Okay, ঠিক আছে আজিলে ইমানেই. অহা কাইলে আমি কি কৰিম? exercise 8.3 to start কৰিম. I hope তোমালোকে এতিয়ালৈকে যি পঢ়াইছো বুজি পাইছা. যদি কিবা অসুবিধা হৈছে কমেন্ট বক্সত তোমালোকে লিখিবলৈ নাপাহৰিবা. And don't hesitate to write anything you want to know. ঠিক আছে?